Oce, mae Cymdeithas yr Iaith eisiau fideo edgy. Pam ddylai bobl fod yn aelod o Cymdeithas yr Iaith? Wel, dim fideo edgy, just fi yn deud ychydig o eiriau. Miliwn o siaradwyr Cymraeg, dyna beth ni eisiau. Ym Morgan o Gwent mae celloedd ar gael, ble Caerdydd, Penarth, Caerphilly, Blaenau Gwent a Dwyrain Gwent. Hefyd draw ochrau Abertawe, Chastellnedd, mae'n y bobl yn fanna. Beth sy'n digwydd? Arwyddion dwyieithog yn gorsaf treinau Caerdydd. Hip hip hwrei, da iawn. Gigs yn ardal Caerphilly, da iawn. Pwyso ar y cyngor, Caerdydd, Penarth, Casnewydd. Ydyn, dyn ni'n newid pethau, ydyn, dyn ni'n gweld pethau yn gwella. Os ydych chi eisiau helpu, ewch ar-lai nawr, bydd yn aelod o Gymdeithas yr Iaith. Dwi'n costi nes y pethau ddim, a gyda'ch cymodd chi, bydd na ddyfodol i'r Iaith Cymraeg. Heb ddim byd, wel, dyna ni. Newch chi y dewish.